Geluh kekelengen Tuhan, jumpa ka kita gundari i bas kebaktin perpulungen jabu-jabuta sada minggu enda. Jadi, meriah ukurta, erkiteken rebih pe kita, sanga baru denga memperingati hari kemerdekaan. E maka sendah turna tambah-tambah keriahen ukur, tambah-tambah kemalemen ate. Jadi, sopil ngasi benaken PJJ-nta, mari sipesikap ukurta, ertoto kita. Bapa kami si kundul i bas kursi kinirajan Surga, malem kal ate kami, Tuhan, penemani ras pengkawalindu Bapa tuhu-tuhu igejapken kami. I ja enggo iarak-arakndu bangsa kami enda, maka i bas wari si nderbih banci iperingati kami 75 tahun kemerdekaan Republik Indonesia. Tek kami, Tuhan, la erngadi-ngadi Kam masu-masu kami, termaksud pe i bas paksa enda. I bas kami ngelaksanaken kebaktin perpulungen jabu-jabu, Tuhan si engkawali ras si masu-masu kami. Ajari dage kami, Bapa, sigelah kataNdu si jadi oraten kami pe banci nambahi pengertin kami kerna sura-suraNdu. I bas Yesus kami ertoto ras ikataken kami bujur. Amin. Perpulungen Tuhan, kebaktin perpulungen jabu-jabunta minggu enda ngerana kerna pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man baNa. Ia bahan ogenta, Masmur 128 ayat 1 seh 6. Iogeken kami man banta kerina, Masmur 128 ayat 1 seh 6, bagenda nina katana, "Sangap kal kalak si malang man Tuhan, si nggeluh ngikutken kerina perentahNa. IpanNa me ulihna latih, sangap nggeluh mehuli sikerajangenna. Ndeharana bali ras anggur si meramis buahna i bas rumahna, dingen anak-anakna bali ras tunas batang saitun i sekelewet mejana. Bage me pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man baNa. Tuhanlah si masu-masu kam i Sion nari. Mbera idahndu kesangapen Jerusalem kidekah umur geluhndu. Cawirlah kam metua, maka sempat idahndu kempu-kempundu." Jadi, bahan PJJ-nta wari enda ikaitken ras hari ulang tahun Mamre si pe-25 tahunken. Jadi, pertama lebe ikataken kami selamat ulang tahun man kerina Mamre sebelang-belang GBKP enda, terkhusus man Mamre GBKP Simpang Awas Binjai. Tuhan tetap si masu-masu ras si engkawali kam kerina. Jadi, kerna oratenta enda ndai, i ja ndai kerna Masmur 128 ayat 1 seh 6, me bage, nuriken kerna kesangapen nggeluh. Kekelengen Tuhan, erbage-bage cara gelahna banci, berbage-bage pemandangen, pemahamen kerna kesangapen nggeluh enda. Tapi kerna sangap nggeluh enda, e me jadin tujun kerina manusia, kerina kalak si nggeluh, sura-suranta e me kapken kesangapen nggeluh. E maka kesangapen adina sinen dari segi tolak ukur manusia ermacam-macam memang. Lit maun sangap kapna bana adi mejuah-juah. Lit maun adi sangap kapna bana adina lebih ulih pencarin. Lit maun sangap kapna bana adina kin bagi sura-surana anak-anak ras kerina isi jabuna. Lit maun sangap kapna adi terganti ka mobil. Erbage-bage kesangapen, tapi yang pasti memang kerina kita ersura-sura segelah kita banci sangap i bas nggeluh enda. E me adina dari segi ukuren kita manusia. I jenda, i bas bahan PJJ-nta sendah, iajari kita kerna kesangapen nggeluh rikutken Pustaka Si Badianta, erkelang-kelangken Masmur 128 ayat 1 seh 6 ndai. Kekelengen Tuhan, ogenta enda ngerana kerna pasu-pasu. Judul si ibereken e me kapken pasu-pasu Tuhan man isi jabu. Konteks pemasmur enda e me kapken nyanyian ziarah. Enda salah sada nyanyian tupung bangsa Israel i bas perdalanen bengket ku Jerusalem guna ersembah. Bagi si eteh maka telu kali setahun minimal kalak Israel enda bengket ku Jerusalem. E makana enda me salah sada ende-endenna i bas perdalanen menuju Jerusalem e. Aku pe kuinget kang, adina melakukan perjalanan jauh, kita mendengar musik, ntah kita melantunkan nyanyian, jadi nambahi kemalemen ate bas perdalanen. Em ka pe si ilakuken bangsa Israel rikut ras keluargana si enggo berumur di atas 12 tahun. Jadi kekelengen Tuhan, Ende-enden ziarah enda pe iendeken, labo hanya serjang iendeken, tapi alu pengarapen, segelah min keluarga si berkat ku Jerusalem erlako ersembah e, tuhu-tuhu memang ndatken kesangapen i bas jabuna. La banci ngaloken kesangapen e. Tapi i bas pemasmur enda, i bas ayat 1, ikatakenna man banta e mekapken, sangap kal kalak si malang man Tuhan. Pernah nge akapndu sangap man bandu erkiteken kemalangenndu man Tuhan? E me jadi penungkunen kal man banta. Sebab ayat pemena i bas pemasmur enda, mis kal ikatakenna, sangap kal kalak si malang man Tuhan. Padahal ndai, adi segi ukur manusia, erbage-bage kesangapen dalam bentuk pengakapta. Tapi pemasmur ngajarken kita, kesangapen e mekapken erkemalangen man Tuhan nina, si nggeluh ngikutken kerina perentah Dibata. Jadi ikataken man banta maka sangap kal kita enda adi nggeluh ngikutken perentah Dibata, janah ka pe erkemalangen man Tuhan. Sangat-sangat berbanding terbalik dengan pemikirenta manusia. Engkai dage maka kataken pemasmur enda, sangap kal kalak si malang man Tuhan? Enda enggo otomatis igejapkenna uga perbahanen Dibata. Janah sieteh pe maka Dibata si njadiken kerina si nasa lit bas doni enda. Maka Ia empuna kerina, termaksud kita pe. E maka termaksud nge jadi salah sada kesangapen kal man banta, dikune kita erkemalangen man Dibata. Jadi kesangapen kal e. Janah kesangapen si ikataken pemasmur enda pe man banta, makana kesangapen si maksudna enda labo terjeng kesangapen kinibayaken saja, tapi enda termaksud fisik ras kerohanian. Jadi sada kesangapen kalak si erkemalangen man Dibata. Sebab lit kang jelma si milih, ia la erkemalangen man Dibata. Enda me si ikataken pemasmur man banta i bas ayat si pemena enda. I bas Kuan-kuan 14 ayat 27 nina bagenda, "Erkemalangen man Tuhan e kap palas kegeluhen. Kalak si bage isilahina kap kematen." Adi nina Kuan-kuan, erkemalangen man Tuhan palas kegeluhen. Ise si malang man Tuhan silahina kap kematen. Berarti kekelengen Tuhan isilahi kematen nina ertina jenda, labo memang maksudna enda lanai kita pagi mate. Erkemalangen ras la erkemalangen man Dibata, manusia terbatas, harus mate kerina. Tapi i jenda imaksudna, kalak si erkemalangen man Tuhan, ia mate pe pagi la ikuasai dosa, la italuken dosa. Ras Dibata ia pagi tetap ndatken kesangapen. Me jadi sada kemalemen ate kal man banta. Jadi, i bas jenda pe makana ituriken man banta, maka kepeken kita kalak si erkemalangen man Dibata enda, bayak kal kita. Sebab adi kalak enggo erkemalangen man Dibata, enggo otomatis ia beluh ngaturken kegeluhenna, beluh ngantan dirina. Adi perbapan si erkemalangen man Tuhan, ia enggo ertanggung jawab man jabuna, beluh ndalani perdalanen seturut ras peraten Dibata. La ia minem-minem, la ia mabuk-mabuk, la ia kena pergaulen bebas, erlua-lua, la perampus, la perkisat, bage me kalak si bapa si erkemalangen man Dibata. Labo jenda ijanjikenna maka bayak kam erkemalangen kam man bangku nina. Tapi i jenda ikataken kita selamat i bas kegeluhenta. Jadi, adi ateta kin maka kita ndatken kesangapen, kemalemen ate, e makana si la banci lang silaksanaken, e mekapken erkemalangen man Dibata. Jadi, enda pe merubah pola pikir tama bage kekelengen Tuhan, maka dena siakap kin ndai kesangapenta ndai, adi sarjana kerina anakta, merga kerina hasil jumanta, sinuan-sinuanta, bayak kita, enda ngatakenca man banta sendah. Simpel kekepeken kesangapen nggeluh. E ngkapken erkemalangen man Tuhan, ras ngikutken perentah Tuhan. Selamat kam i bas doni enda nina. Em ayat si pertama. Ayat si peduaken, seh ayat si peempatken iturikenna man banta e mekapken upah kesangapen man Dibata. Adina kai kin upahna sangap man Dibata? Me bage. I jenda ituriken i bas ayat 2 e mekapken ipanna ulihna latih. Ipanna ulihna latih sangap nggeluh mehuli sikerajangenna. Berarti labo soal gua buena hasilta erdahin. Jadi enda terkhusus lebe man bapa i tengah jabu erkiteken enda huruf Mamre. Terkadang memang bapa tengah jabu terlalu sibuk untuk erdahin erkiteken prinsipna mencari, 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 dan mencari. Padahal pekerjaan bapa bukan hanya mengadakan, tapi banci sipan ulihta latih e ras keluargata, sinikmati ras lit quality time. Jadi banci kang bagenda kekelengen Tuhan. Lit ka ia bagenda, melala kal pencarianna, melala kal pencarianna, melala senna, tapi memang la ternikmatina ras jabuna, kai? Rubati rusur ras ndeharana, erjudi rusur, kena narkoba, kena HIV AIDS, erkiteken pergaulan bebas, erbanca geri, kena ulih latih ndai man pertambar. Melala bage. Tapi enda lang, ulihta latih ndai sinikmati ras isi jabunta nina, me malem pekapndu ate e. Berarti man kam kerina bapa kami Mamre. Situhuna erkemalangen man Dibata enda, kita merasa cukup dengan apa yang kita miliki. Janah ngasup kita e ngeriahkenca ras kerina isi jabunta. E pe enggo malem kal ateta. Em si jadi sikerajangen kalak si erkemalangen man Tuhan. Si peduaken e mekapken nina, ndeharana bali ras batang anggur meramis buahna. Sieteh maka man kalak Jahudi anggur enda e mekapken salah sada tanaman favorit, termasuk pe piga-piga negara enda batang anggur enda termasuk salah sada sinuan-sinuan favorit. Engkai maka bage, buahna enak untuk dinikmati, khasiatna pe melala. E maka i jenda, ndeharana nina bagi batang anggur, buah anggur. Kai? Buah anggur enda dina enggo iperas, iolah jadi minuman. Ia banci menyemangatkan tubuh, memberikan kesehatan, janah pe banci menyegarkan tubuh. Bage me ndehara kalak si erkemalangen man Tuhan. Sebab teraturkenna kin ndeharana, banci babana ndeharana erkemalangen man Dibata. Jadi, adi enggo ka ndeharata pe erkemalangen man Dibata, otomatis ia jadi ndehara si jadi penyemangat, menyegarkan, janah kin pe menyehatkan ku bas tubuhta. Ia tuhu-tuhu jadi ndehara, jadi penolong, penampat man Mamre i tengah-tengah jabu. Tapi adi bapa erkemalangen nina ndai. E maka adi bage ateta ndehara, bapa tengah jabu si pertama lebe harus erkemalangen man Dibata. Jadi, sebab labo banci sembelah nca erkemalangen man Dibata. Gelah dat kesangapen geluh i tengah-tengah jabu ndai, harus nge ndai kerina kita ras isi jabunta erkemalangen man Dibata. Si peteluken kekelengen Tuhan i jenda nina, igambarken tole nari ulih kesangapen ndai man Dibata, anak-anakna bagi batang zaitun. Batang zaitun enda seh kokohna, minakna merim langka janah meherga. Bage me pagi anak-anakta pe, la njuruken perbahanenna. Jadi mehuli perbahanenna, banca merim gelah erjabu, jadi galah gedang orang tua pagi ia. Engkai maka bage? Sebab memang lit ka pengaruhna memang, kai si didik orang tua, e me mempengaruhi anak-anak i tengah-tengah jabu bage. Jadi, anak-anak enda pe pagi, adina bapa pe jadi kalak si erkemalangen man Dibata, nande pe ngajarken anak erkemalangen man Dibata, ia pe tuhu-tuhu kegeluhenna ipimpin Dibata. E maka payo ia bagi batang zaitun, meherga kal akapna kegeluhenna, meherga akapna orang tuana, meherga ia akapna jabuna, e maka labo njuruken perbahanenna. Bage me ulih anak-anak i tengah-tengah jabu. E makana adina lit gutul anakta, ola mis bas isalahi temanta, adina sinen bage. Biasana me adina gutul anakta, bagena kuajarken guru sekolah minggu ninta. Bagena ola nai ko erteman ras anak si enda, gutul kam banna ninta. Banci jadi kita yang tidak mampu menjadi teladan man anak-anak. La lit si man teladanenna i bas kegeluhenta. E maka, gutul ia untuk mencari perhatian. Ntah gutul ka kita orang tuana, perbahanenta pe la jadi teladan man anak-anak. E maka akapna sikap bage, bage me si ibahanna. E maka kekelengen kami, kam kerina orang tua kami, jadi teladanlah man anak i tengah jabu. Janah pe i bas ayat si pelimaken ras peenemken ituriken i jenda maka Dibata si jadi sumber pasu-pasu. Sedekah geluhndu idahndu pagi Jerusalem nina. Ngidah Jerusalem e enda kam sada kemalemen ate kal e. Kota si sangat indah, si jadi kebanggaan. Janah pe segedang umurndu idahndu kempu-kempundu," nina. "Cawir kam metua," nina. La kin enda jadi perayaken geluh kerina kita manusia enda. E makana erkemalangen man Dibata nina, Tuhan si masu-masusa, segelah banci kita panjang umur, segelah banci sidah kempu-kemputa, segelah banci tetap kita ermeriah ukur. Tuhan kari si merekenca man banta. E maka erkemalangenlah kita man Tuhan. Inget kekelengen Tuhan, teks enda la ngajarken kita bahwa kesangapen geluh e bayak kita melala hartata lahang. Tapi i jenda isingetken kita makana i bas kita ndalani kegeluhenta si tep-tep wari enda, e mekapken orang tua ras anak-anak enda erkemalangen man Dibata, segelah kin pe banci kerina ngikutken peraten Dibata alu bage memang jadi kemalemen ate i tengah-tengah jabunta. Jadi, man kam kerina orang tua kami, Mamre si terkhususna si ulang tahun i bas paksa enda. Nah, jadi kekelengen Tuhan, lit pepatah ngatakenca maka bagenda nina, "Ayah terbaik tidak hanya memberi kita kehidupan, tetapi ayah juga mengajarkan kita bagaimana cara menjalani kehidupan." Labo bapa si mehuli nina, ayah yang baik bukan hanya memberi kita kehidupan, tapi mengajarkan bagaimana cara menjalani kehidupan. Aku pernah kubaca buku psikologi maka nina, untuk belajar percaya diri anak-anak belajar dari orang tuana. Untuk belajar bertahan hidup nina, anak belajar dari orang tuana. Jadi labo tanggung jawab Mamre hanya untuk memberikan uang, memberikan kebutuhan anak i tengah jabu, ngelitken kerina si perlukenna, tapi mengajarkan cara untuk menjalani hidup. Salah sadana, baba anak-anakta erkemalangen man Dibata. Apai ka terkhusus bas zaman teknologi enda, perlu metenget segelah anak-anak e ula labuh ku bas pergaulan si bebas. Jadi, adi anakta enggo siajarken erkemalangen man Tuhan, ia pasti jadi anak si banci mbatasi dirina. Man kam kerina orang tua kami Mamre, selamat ulang tahun ning kami bas umur si 25 tahun enda. Jadilah kam Mamre si tetap erpalasken gelarndu e, berdasarkan Kejadian 18 enda kisah kerna Abraham i kota Mamre, i ja kin iarapken maka Mamre enda ingan perjumpan Dibata ras isi jabuna. Tetaplah kam nagangi palas ibereken gelar Mamre man bandu enda. Jadi, tetap jadi teladan, janah pe jadi ingan perjumpan man Dibata. Ya, nutup kebaktin perpulungen jabu-jabunta enda, lit sada ilustrasi. I bas tahun 1992 i Barcelona, lit Olimpiade i bas musim panas. Jadi, bas Olimpiade enda ihadiri 65.000 penonton. Jadi, pawai atraksi me, berparade me, kerina atlet-atlet ndai masuk ku bas stasiun. Enda lomba renang. Jadi, lit sekalak bapa i bas kerina irup enda 65.000 kap nde penonton e. Lit sekalak bapa semangatina anak-anak alu mengibar-ngibarken topina. "Semangat, semangat," nina gelah idah anak-anak ndai ia. Ikibas-kibaskenna topina, segelah idah anak-anak ndai ia. Ibas-kibaskenna topina ndai. Jadi, piga-piga menit kemudian, sengget kerina jelma. Erkiteken bapa si semangat kal ndai si kibas-kibaskenna topina guna mereken semangat man anakna ndai, rempet terkena serangan jantung dan meninggal di tempat. Bapa enda gelarna Peter Karnop. Peter Karnop. Ia bapa sekalak perenang asal Amerika Serikat, Ron Karnop. Jadi Peter Karnop enda bapa Ron Karnop. Jadi mate me Peter Karnop enda kena serangan jantung, erkiteken meriah kal ukurna. Jadi berlalu me pertandingan renang si pertama ndai. Singkat ceritana, lulus me Ron Karnop enda ndai i bas seleksi si pertama. E maka ikut me ia i bas perlombaan si peduaken. I bas perlombaan si peduaken enda, enda babak penyisihen enda, reh ia pakena topi bapana ketika saat memberikan semangat lambe-lambekenna man anakna ndai. Jadi wawancarai ia, ikatakenna, "Gua perasaanndu?" nina. Dengan rasa bangga iletakkenna topi bapana ndai janah ikatakenna, katakenna man wartawan, "Ayah adalah sahabat terbaikku yang pernah ada. Topi ini selalu mengingatkanku kenangan tentang ayah yang selalu mendampingiku, mengajariku, menyemangatiku, dan mengarahkanku." Jadi nina, di masa saat-saat ayah tidak lagi mendampingiku, sekali pe Bapa ndai lanai ras aku, lanai iberekenna semangat man bangku i bas ngikuti pertandingan enda," nina. "Kenangan bersama dengan ayah tetap menjadi inspirasiku." Jadi pengalaman Peter Karno i bas bapana ngajarken ia erlangi, ndidik ia, mendampingi ia, nemani ia, menyemangati ia. Enggo jadi sada pengalaman si tetap menginspirasi man bana. E maka ketika lanai je pe bapana ndai, kenangan-kenangan itu tetap menjadi inspirasi. Jadi, jadilah kam tetap bapa kami si menginspirasi kami. Jadilah kam bapa man kerina orang tua kami Mamre, si tetap jadi teladan man kami anak-anakndu. Tuhan si masu-masu kam, segelah banci ibabaindu kerina isi jabu erkemalangen man Dibata. Sekali nari, selamat ulang tahun Mamre, Tuhan si masu-masu. Amin, ertoto kita. Malem kel ate kami i bas kataNdu si banci idengkehken kami, Tuhan. I ja i bas paksa enda kerna hari ulang tahun kategorial Mamre si pe-25 tahunken. Erpengarapen kami, Bapa, bagi teks oraten kami, gelah namin banci datken kesangapen nggeluh arus erkemalangen man Dibata. Pasu-pasuNdu kerina Bapa, orang tua kami i tengah jabu, selaku ia imam i tengah jabu kami, segelah ia ngasup mbabai jabu erkemalangen man Dibata. Tetap jadi bapa si jadi teladan man isi jabu, jadi bapa si tetap menginspirasi anak-anak i tengah-tengah jabu. Tuhan si masu-masu, Tuhan si pengasup kerina bapa kami Mamre. Tuhan dage si ngajari ia pe. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto ras ikataken kami bujur. Amin.